Dwi'n meddwl na peth mwyaf di bod chdi ddim yn cymryd yn ganiataol bod nhw'n gwybod pethau. Ac yn hawdd iawn, mae'n hawdd i ti gael dy ddal allan o feddwl bod nhw'n gwybod ac yn cofio pethau. Wedyn, un peth sy'n ni'n neud i ddechrau fyswn ni'n sicrhau bod nhw'n gwybod yr eirfa, ac ella fyswn ni'n mynd dros geirfa hefo nhw ac yn ei ynganu nhw hefyd. Ti eisiau enghreiffdio fo yn eitha manwl, dwi'n meddwl, ti eisiau dorri fel awr yn gama bach gymaint y medru di. Ac hyd yn oed ar y diwedd, ella bod chdi eisiau i ddangos o mewn par, dangos o efo dau berson ella sut mae fod i weithio. Yn y dasg heddiw, oeddwn ni eisiau cyflwyno y cwestiwn ydy. A ni eisiau cyflwyno fo ydy hi, ydy o ac ydy nhw. Felly be wnaethon ni gychwyn efo set o gardiau tywydd, achos maen nhw wedi gwneud y tywydd o blaen, mae hi'n braf, mae hi'n oer. Wedyn peth cyntaf da ni'n neud oedd atgoffa nhw o'r patrwm hwnnw. Mae hi'n braf, mae hi'n oer, mae hi'n boeth. A wedyn dangos wedyn bod o'n fatar eitha syml os ydi droi o'n gwestiwn. Jyst rhoi'r gair ydy o'i flaen o, felly ydy hi'n braf, ydy hi'n oer, ydy hi'n boeth. A be da ni'n neud wedyn oedd cyflwyno yr yes a'r no, yr yndi a'r nac ydy. Ac ar ôl ymarfer hynny dipyn efo'r dosbarth, iddyn ni wedyn yn rhoi cyfle iddyn nhw ymarfer o drwy ddyfalu pa gerdyn oedd y tiwtor wedi ei ddewis o'r 5 felly. Felly os o'n ni wedi dewis gair braf, oedd hwn yn holi fi nes sydd yn cael y cardyn iawn. Felly oedd yn gofyn ydy hi'n lyb, ac o'n i wrth gwrs yn dweud nac ydy. Ac yn y diwedd oedd rhywun yn dweud ydy hi'n braf, ac o'n i'n wrth gwrs medru dweud yndi. A be da ni'n neud wedyn oedd y dysgwr oedd wedi cael yr ateb yn gywir yn gwneud yr un dasg i hun ac yn mynd rownd y dosbarth. Ydy hi'n oer? Nac ydy. Ydy hi'n wyntog? Nac ydy. Ydy hi'n dîm? Nac ydy. Ydy hi'n boeth? Yndi. Yndi. Grŵp 2. Grŵp 2. Ydy hi'n sgïo? Nac di. Ydy hi darllen? Nac di. Ydy hi'n ffonio? Nac di. Ydy hi'n bwyta? Nac di. Ydy hi'n nofio? A mi nathon ni hyn efo 4 set o gardiau. Yr ail set oedd ydy hi'n gweithio, ydy hi'n nofio. Y trydydd set oedd ydy o'n sgïo, a'r 4yd set oedd ydyn nhw.